Mũsyaĩĩsya, nĩ saa 3:30 sya wĩoo, saa sya ũkwata vilingi wa maũvoo. Ũmũnthĩ nĩ mũthenya ũla isio nyanya ila itatwaĩĩsya kura kwĩ matukũ 9 mwainĩ ũũ wa nyanya syeethĩwa iitwaĩĩsya, na kwa oyu ĩseso ya kũtala kura ii nĩyĩendeete. Mwandĩki witũ Onesmus Kyalo e kĩsesenĩ kya ũtala kura kya Seku, kana kĩmanyĩsyonĩ kya Seku, nĩ nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kitui Rural kũya kwa Vonza. Na ĩndĩ twĩthĩwa tũikwatĩana nake tũendee nĩ kana tũmanye ĩseso yĩĩ ya ũtala kura yĩvikĩte va, o ũndũ ũmwe na mwandĩki witũ Angelina Musee kuma kauntinĩ ya Mombasa, vala meethĩwa maisakũa ngavana. Ĩtwĩthĩwa tũikwatĩana nake, nake atũelesye ĩseso ya ũtala kura yĩendeete ata. Eka twambe ũkũnengeleelya ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na ũtalo mũnini wa akũni ma kula kũkũsĩĩwa kĩlionĩ mbunge kya Kitui Rural na kaunti ya Mombasa nthĩnĩ wa ũnyuvani wa ũmũnthĩ. Twana twĩlĩ twa twĩlĩtu kũtiwa nĩ thayũ mbanganĩ ya mwaki kĩsionĩ kya Mũtalĩa kĩla kĩ Matũngũlũ ya umĩlonĩ wa sua. Ngavana ũmwe wa Masakũ Wavinya Ndeti kwathana kwaĩlya ũiiti ĩtina wa kũtambũka sivitalĩnĩ mũnene wa Masakũ. Na ngavana mweũ wa Makueni Mutula Kilonzo Junior kũweta nĩwĩyũmbanĩtye kũthũkũma na silikalĩ nene kwaĩlya Makueni. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Ekali ma kĩlio mbunge kya Kitui Rural kwĩ ũmũnthĩ nĩmathi ĩlevenĩ kũsakũa mũmbunge wa kĩlio mbunge kĩĩ ĩtina wa kwĩthĩwa matatwaĩĩsya ũnyuvani kwĩ matukũ 9 mwainĩ wa nyanya. Na ĩndĩ ũnyuvani ũsu nĩweethĩwa ũitwaĩĩw'a kwĩ ũmũnthĩ, na kwa oyu ĩseso ya kũtala kura nĩyĩendee vala kĩsese kya kũtalĩla kura kĩnene kana kya kĩlio mbunge kĩu kĩ nthĩnĩ wa kĩmanyĩsyo kĩnene kya Seku, nĩ nthĩnĩ wa ward ya kwa Vonza. Mwandĩki witũ Onesmus Kyalo nũvikĩte nthĩnĩ wa kĩsese kĩĩ, na kwa oyu twĩkwatĩanĩa nake ĩmwe kwa ĩmwe nĩ kana atũelesye ũndũ ĩseso ya kũtala kura yĩendeete nthĩnĩ wa kĩsese kĩu kĩnene kya kĩlio mbunge kya Kitui Rural. Kwaku, Onesmus. Asante, nĩnakũkwatya nesa mane Robert, na ĩngĩ nĩkũkĩte ĩmwe ĩmwe kuma kĩmanyĩsyonĩ kya Seku, na kĩla nĩ Tallying Center ya kĩlio mbunge kĩĩ kya Kitui Rural, vala yu kũthũima kwa kula ila syamina kũkũnwa isesenĩ kĩvathũkany'o sya Kitui Rural syendee na kũthũima kwa oyuyu, no kana mũsindi avikie na kũtangaswa. Na mbikĩa vau nĩ kana isese 46 kana 46 nĩsyo sivikĩtye masanduku masyo kĩsesenĩ kĩĩ kya Seku no kana kũthũimwa. Na mbikĩa vau, ũla ũtongoetye nĩ mũyumba ũla e kĩvĩlanĩ Mwalĩ Kaboni, ũla wĩna kula 3775, na ĩndĩ Charles Nyamai wa kyama kya UDA ena 3270, matianĩte o, metianĩte mũno no mendee na kwatĩanĩa. Na nĩ kana kĩla kya kũsoma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũtalo wa akũni ma kula ndũneyumĩlya mũno, nũndũ ĩtwona kĩsese kĩmwe kĩna ũtalo wa akũni ma kula 105 ala mavikie ũkũna kula mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na andũ 10 nĩmo meyumĩlya, andũ 95 menavikia na kũkũna kula kũu. Namba ĩno nĩtonya ũkũtheea mũno, mane Roba. Na kwa oyuyu, kyukyu nĩkyo wendee nũkwĩw'a maofisa ma nzama ũnyuvanĩ mĩvaka IEBC mendee na kũtangasa o ũndũ matokeo asu makuma isesenĩ sya kũkũnĩa kula syavika, mayĩendeea na kũtangasa, na twĩthi kĩsevenĩ, isese 46 nĩsyo syĩthĩe sinavika kũvikya mosũngĩo masyo vaa, na ũla ũtongoetye nĩ mũyumbe wa oyu, Mwalĩ Kamboni wa kyama kya Wiper, na ĩndĩ Charles Nyamai wa UDA nĩwe ũmũatĩĩte. Avingani me o elĩ nthĩnĩ wa masemba aa. Kũlilikanwa kana kĩlionĩ mbunge kĩĩ kya Kitui Rural kĩnavikia na kũtwaĩsya ũnyuvani ũsu ĩtina wa kwĩthĩa ĩthangũ ya mũyumbe ĩnakosekanie, na yu ene nthĩ nĩmeyumĩlya na nĩmakũna kula. Ala manakũnĩte ĩvindanĩ ĩvĩtu kana ũnyuvani mũvĩtu, ine ũtalo wa kula nĩ 33,000, namba ĩno nĩtonya kũtheea nũndũ twona andũ aingĩ kumana na data ĩla ĩkũnenganwa vaa nĩ nzama ũnyuvanĩ mĩvaka IEBC yonany'a ũtalo watheea mũno wa akũni ma kula menavikĩa na kwĩyumĩlya. Na ningĩ twovaa na twenda kwatĩanĩa kĩla tũmanye ũla ũkwĩthĩa ayumbũka mũsindi wa kĩvĩla kĩĩ nũũ, kũlilikana kana isese ila syambĩĩa kũvika kana namina kũwa syamina, matokeo ala mamina kũwetwa vaa maumĩte wodinĩ ya Yatta kwa Vonza na kũya kĩsese amwe navikĩa na kũmew'a Kwoou no tweteelete wodinĩ ya Kĩsasa ĩvikie na kũete, na ĩndĩ ya Kanyangi, nĩ kenda wĩthĩe mũsindi nĩwavikĩĩa na kũtangaswa kwa oyuyu. Asyaĩĩsya maitũ nĩmendee na kũvya vu, nĩtũkwĩthĩa twĩmanenga maũvoo tondũ mendee na kũkĩtĩka vandũnĩ vaa, na mekatĩte kwĩw'a, mũndũ ndakavye kũw'a mũyo ta ũsindi kana ũngĩ ta ũsindi, we nĩeteele mpaka nzama nyuva na mĩvaka IEBC ĩvikie na kũtangasa ũla ũvikie na kũsinda kwa oyuyu. Kyukyu nĩkyo kyendee ningĩ, nono ala mekwatĩĩe iseso ii kũya isesenĩ sya ũkũnĩa kula mendee na kũvikya matokeo aa kuma isesenĩ isu, na ningĩ nĩtũkwĩthĩa twendee kũatĩĩa, na ningĩ tũkwĩthĩa twĩ update kana twĩmanyĩthya asyaĩĩsya maitũ ũndũ matokeo aa mendee na kũlika kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ kya SEKU. Kwa oyu kyu nĩkyo kyendee vaa Maniroba. Eka nĩtũnge mĩtambo nginya kwaku mũsyĩnĩ wa Masakũ, kwaku Maniroba. Nĩ mũvea Onesmus Kyalo kuma kĩmanyĩsyonĩ kya SEKU kũya kwa Vonza nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kitui Rural, na ĩndĩ watũmanyĩthya kana mbikĩĩa yu no isese 46 ila iminĩte kũvikya ũtalo wa kura syasyo vau. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kĩĩ, o tondũ eno atũtavya nthĩnĩ wa mwendo wa saa 1, nĩ kana kĩna isese sya ũkũnĩa kura 157. Maũvoo asu twĩthĩwa tũiũnengelelya o tondũ meĩthĩwa maendeeie na kũtũvikĩa. Tũisonga na mbee, nĩ kana ũtalo mũnini wa akũni ma kula nĩwakũsĩĩwa isesenĩ sya kũkũnĩa kula kĩlionĩ mbunge kya Kitui Rural nthĩnĩ wa iseso ya kũmantha mũyumbe wa kĩsio kĩu. Nthĩnĩ, vala aineena ĩtina wa kũkũna kula yake sukulunĩ wa mũsingi wa Mbitini, mũyumbe wa oyu ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kĩĩ na tikiti wa kyama kya Wiper, David Mboni Mwalika, wetie kana nũkũsikata nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC nũndũ wa kwĩthĩwa ĩnakũĩĩsye ũnyuvani ũũ na kũtuma akwata wasyo nthĩnĩ wa kwĩkũnĩa maleve mbeange. Nake Charles Mũtĩsya Nyamai wa UDA nĩwaumanĩa ithokoo ila ikũsĩĩwe kwĩyoo wĩoo katĩ wa aatĩĩi moo, vala ũla ũnaĩ mũteti wa kĩvĩla kya ũyumbe wa Kĩtui kya umĩlonĩ wa sua, Miltonic Mwendwa Kĩtute, ũkwatie maũũmĩsye. Mwandĩki witũ Lina Mũsangi ena livoti ĩĩ. Ekali ma kĩlio mbunge kya Kitui Rural nĩmeyumĩlya kwa ũtalo mũnini kũkũnĩa kura mũyumbe wa kĩsio kĩĩ kavindanĩ ka nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC yatwaĩsye iseso ii kwĩ suo kuma masaa ma saa 12 kĩoko mũvaka saa 11 wa mawĩoo. Kavindanĩ kala twatambũka isesenĩ kauta sya ũkũnĩa kura, nĩtwakũsĩĩa ũtalo mũnini wa ene nzĩ ala meyumĩlĩte kũmũsakũa mũyumbe woo wa kĩsio kĩĩ. We syĩtwa nĩtawa Mũĩmi wa Kĩlũkũ. Ĩĩ, na navika o vaa kĩndũ twĩkĩkwasya syĩ o saa 5. Ĩĩ, na nooka neethĩa andũ mate aingĩ. Ĩĩ, ũkũnĩle wa kula ĩ, ũndũ wendeesw'e nesa. Ũneeni na kameme kaa ka mavisa ka mũtongoi sukulunĩ wa mũsingi wa Mbitini kĩlio mbungenĩ kĩĩ, MP wa kĩsio kĩĩ David Mwalika Boni na ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kĩĩ ĩngĩ ungu wa kĩama kya Wiper nĩwaelesya kana kĩtumi kya ekali aa kwĩyumĩlya kwa ũtalo mũnini nĩ kana amwe ma ekali aa me mawĩanĩ isionĩ kĩvathũkany'o, vala namo amũika matanĩyandĩkĩthĩtye kwa wingĩ kwĩkonĩ na iseso ii. Kwa hivyo wakati walisikia kura imeahirishwa, wakufurahia sana, na hata wengi, wengi wakupiga kura. Kwa hivyo nafikiri ni vile uchungu wamesikia. Mũvinzani wake wa vakuvĩ nake Charles Nyamai na ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kĩĩ ungu wa kĩama kya UDA ũneena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũkũnĩa kura yake sukulunĩ wa mũsingi wa Kanyangi masaa ma kwakya nĩwaisye kana ĩseso yĩĩ nĩyĩtwaĩĩsw'e nĩ IEBC o ũndũ vaĩle, o na vala ene nzĩ meyumĩlĩtye kwa ũtalo mũnini. Kavindanĩ kau, atongoi aa nĩmatũlana mũtĩ ĩtina wa kũelesya kana nĩkũkũsĩĩwe nduuthĩ ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ katĩ wa aatĩĩi ma Mwalika na ala ma Charles wodinĩ ya Mbitini na Kĩsasĩ makumanĩa kĩko kĩĩ. Nĩtwĩthĩie na ituko ite nzeo sya kaũ, na asa wodi ya Mbitini na wodi ya Kĩsasĩ, wodi ya Mbitini na wodi ya Kĩsasĩ, makaũ ala mekw'o metw'ĩkĩka na meonekana ta maumĩtw'e nĩ ala mekwatĩĩe ũla tũũsinda nake kw'oko. Kuna watu wanasema kura zinanunuliwa, lakini jana usiku kulikuwa sio kuzuri sana, kwa sababu hao watu wa UDA wamefahamia hii area sana, na walikuwa wananunua kura, na wengi wakafukuzwa na watu wetu. O ĩngĩ Mwalika nĩwaumbũla kana nũkũthakia kũoni kotinĩ asikatĩte nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC ĩtina wa kura ii kũlea ũkũnwa matukũ 9 mweinĩ ũũ. Andũ noni. Atio? Yeah, lakini twamina nĩtũi kotinĩ. Nũndũ nĩtainaka a lot of cost. siasa, kwa tũnakũnĩo siasa fresh for 3 weeks. Na ũkũnĩte siasa for 3 weeks. Isu nĩ mbesa, ti mbesa kidogo. Ti usikata ABC. Nũndũ ABC, ĩla manokie manatũnengie pole, manatusie pole. Lakini pole not enough. Na masya nĩ printer wena mistake. Nisi ta candidate, ti ta contract printer. Them, tiyo masikata. Ta masikata, mai masikate printer. Matu compensate. Ũngĩ nĩ kana Miltonic Mwendo Kĩtuta na ũla ũnokitĩa kĩvĩla kya Kitui East ungu wa kĩama kya Wiper, yu nũendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ mũnene wa Kitui Referral ĩtina wa kũkwata maũmĩsya ma kũtonywa na kavyũ kw'oko ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ kwa kĩla waweta ta ũvithũkĩwe na nguthu ya aatĩĩi ma kĩama kya Wiper kĩvetulonĩ kĩmwe mũsyĩnĩ wa Kitui. Oonena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta kana avithũkĩiwe nĩ nguthu ya mũika ala meyovete na mĩio ya kaũ, vala mamũvithũkĩe na kwambĩĩsya kũmũvũa na kũmũũmĩsya kw'oko, na ĩngĩ mananga ngalĩ syake ilĩ kwa kũsyathanga na isasi maaũ na ioo. Nauma ngalĩ naye, nake aneena na imwana ilĩ, na mwana kĩmwe kĩtawa Kĩvũsyo. Aneena nakyo, nĩ imwana syendie syavingũa boot ya Probox. Kĩla kĩmwana kyambie kuma kĩkwete mũtuo thoka. They were about between imwana 30 na imwana 60. Nĩw'o mũndũ mwana, ndiamba kwĩkĩla syonthe kwĩ ũtukũ, lakini nĩ they were more than, syĩ mbee wa 30. Kwoou moka makwete crude weapon, vamwe metha makwete vanda, na mambie ũtwathanga. So in that process, nyie na rush nasemba nalika ngalĩnĩ yakwa. Ngalĩnĩ yakwa nambĩa kwĩw'a, yu nambĩa kwĩw'a gunshots. Nambĩa gunshots, andũ ala nĩ namo nũndũ nĩ na another MC elected. Namo masemba, masemba for their safety, nakwa nasemba nevitha vandũ vau. Vala nĩvithĩte, I could see my car. Nona Nimrod yuma. He shot my car around, kwatwa, a shot mau monthe meana. Na thi ngalĩ nĩsu ĩngĩ nayo a shot na he beat about between 12 na 18 isasi, no ikũniwe vau. Ithyĩ twasemba twau twevitha na twevithanga twetela kidogo, masyoka ngalĩnĩ syoo na masyoka ngalĩnĩ syoo. Nĩw'o nĩsio discover ĩla Kĩvũsyo kyasembete angũna na mũtĩ nũsyokie andonya na kavyũ vaa kw'oko. Na ningĩ, nosa na asikalĩ mevu, nosa na andũ mevu na mũsikalĩ moka na mandwaa sivitalĩ vaa Kitui General Hospital. Ĩtina wa kĩĩ nũkũnie livoti kĩsesenĩ kya volisi kya Kitui. Ĩngĩ nĩwasisya kana thayũ wake wĩ mũisyonĩ mũnene. Kuma Mĩtĩnĩ Kitui Rural, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Tũithi kauntinĩ ya Mombasa nĩ kana ũnyuvani wa kĩvĩla kya ũngavana kaunti ya Mombasa nĩwakũsĩĩa ũtalo mũnini wa kuma yĩla ĩseso yĩĩ yambĩĩe mwendo wa saa 12 na kana saa 12 sya kĩoko, ona ĩtina wa kaunti kwĩthĩwa yĩna akũni ma kula mbee wa 600,000. Kĩvĩla kĩĩ kĩna ateti mũonza vala ũsindani mũvyũ ũkwoneka katĩkatĩ wa Abdulswamad Nassir wa kyama kya ODM na Hassan Omar wa kyama kya UDA. Angelina Muse nĩwatũmbanĩsya livoti ĩĩ. Ũnyuvani wa ũngavana na ũla wambĩĩsye saa 12 sya kĩoko mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩwavikie kũtwaĩwa nthĩnĩ wa isese syonthe 1041, sub-kauntinĩ syonthe sya kaunti ya Mombasa thanthatũ na ward 30. Watu wamechoshwa, kisha pia ile election iliyopita, vile kulikuwa kuna mishaps nyingi, vituo vingine vilichelewa kufunguliwa, wengine walikuwa wanaambiwa ya kuwa kitu fulani na fulani hakipo. So ilisababisha pakubwa, ilisababisha pakubwa. Kura. Na kitu ingine ambaye nataka kusema ni kuwa tumezunguka Mombasa nzima, kuna usalama, it's a very peaceful election. Sifahamu kwa nini iliahirishwa kutoka mwanzo. Hakuna sababu yoyote kwa nini hii election haikufanywa pamoja na general election. Ũtalo mũnini wa akũni ma kura nĩwawetwa kwĩthĩwa wothothetwe vanene nĩ kũkũĩswa kwa ũnyuvani ũũ savalĩ ilĩ. Mpaka sasa is extremely low. Kituo hiki cha hapa, we so far have less than 10%. Obviously, watu walikuwa wanataraji kupiga kura tarehe 9 mwezi wa huu mwezi, watu walikuwa wamejitokeza na watu walikufa moyo kwa sababu hawakupewa nafasi siku ile. Ndio maana hata wanahamasishwa watoke, lakini I know a big number of people that, you know, they're expressing some kind of dissatisfaction by saying, "Bana, IEBC iko na matata kiasi." It's a bit disappointing kwa sababu hakuna watu wengi. Kusema kweli, hata nimeangalia kile kitabu, zile leafs ambazo zimetoka ni chache sana, na tumepata habari kwamba, you know, Mombasa nzima, the voter turnout is very low. There is serious bribery of voters. Actually, Mi nasikia hata wapiga kura wenyewe hawataki kutoka mpaka wapatiwe kitu. That's very sad. Manake sasa hiyo, it beats the whole process, democratic process. Na nafikiri ni ile kwamba pia wale viongozi ambao wanafanya namna hiyo ndio wanachangia mambo kama haya. Uchaguzi wa leo, kura ya leo, twashukuru imekuwa salama salimini, haikuwa na vita, lakini watu ni kidogo. Kidogo ya watu ndio imetushtua kwa sababu watu ni kidogo sana. Na tukiangalia kufanya watu wamekuwa chache sana, ni kama hiyo kura iliyopigwa. Sasa imekuwa mtu ukienda kumchukua, umwambie njoo upige kura, anakuambia utanilipa. Sasa hii utanilipa imeharibu mambo ya kura. Na tukiangalia watu wanasema viongozi wenyewe wananunuliwa. Na sisi mashinani, sisi pia tunataka tununuliwe. Sasa hii shida ya kuharibu kura zimekuwa kidogo, wapigaji kura wako, lakini mtu ananiambia nipe pesa ndio nitoke, bila pesa sitotoka. Hassan Omar wa kyama kya UDA nĩwalalamikie ũng'ei wa kura kuma kwĩ agent ma ngwatanĩo ya Azimio OKA na ĩla ĩkũmũkwata mbau Abdulswamad Sharif Nassir. There have been a bit of incidences where some people tried to attack a car that was delivering food to our agents. There's widespread bribery by the ODM. Hali ya usalama so far is good. We've not had any incidences. Of course, kuna mambo mengine tumeona wapinzani wetu wanajaribu kuyafanya, but we'll get there. O na ũu wĩ vo, ũseseei nĩwaĩlĩtw'e ũndũ vaĩlĩte nthĩnĩ wa isese sya ũkũnĩa kura. Leo naona kuna improvement, wako speed yake iko vizuri. Few seconds unapata umekuwa verified, unapewa ballot paper yako, uende ukapige kura. Ateti mũonza nĩmo makũmĩlĩlya mata kĩvĩla kĩĩ kya ũngavana wa Mombasa nĩ kana mavikĩe kwosa mwanya wa Hassan Ali Joho na ũla ũthũkũmĩte kwa kĩlungu kya myaka 10. It's fairly smooth, I must say. At least from where I voted, nimeona haikuwa, pengine ni vile hakuna msururu ya watu wengi, lakini kwa wale waliokuwako, walikuwa wanapiga kura kwa uzuri. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Kũngĩ nĩ kana ikundi ya kũtetea haki sya mwene nthĩ ya Uria nĩyaumya livoti ya ũsyaĩĩsya wa ũsakũani wa ũngavana mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala maelesya kana ene nthĩ mainavikĩa kwĩyumĩlya kwa wingĩ kũkũna kula kwa kĩla maweta nĩ kumana na ũnyuvani ũũ kũkũĩĩw'a mavinda elĩ. Maũndũnĩ meũkonĩa ũseseei, ovisaa mũnene wa ikundi yĩĩ Yusuf Lule nĩwaweta kana maovisaa ma ũseseei nĩmeyovete kavyũ kwĩlĩ kũĩkĩĩthya kana nĩvethĩwa na ũseseei wa kwĩana kavindanĩ ka ũkũni wa kula. Mwandĩki witũ Joseph Kĩtheka nĩwatũmbanĩsya livoti ĩyo. Ikundi ya kũtetea haki sya mwene nthĩ ya Uria nĩyavikie kumya livoti yayo ya ũkunĩkĩli ya ũsakũani wa ũngavana mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala maelesya kana ũsakũani wa ũmũnthĩ ene nthĩ mainavikĩa kwĩyumĩlya kwa wingĩ kũkũna kura kwa kĩla mekũweta kana nĩ kumana na ũnyuvani ũũ kũkũĩĩsw'a savalĩ ilĩ. So sisi leo hatulali, tunafanya observation properly because tunajua so far kumekuwa very peaceful. Maũndũnĩ meũkonĩa ũseseei, Yusuf Lule, na ũla nĩwe director mũnene wa ikundi ĩĩ ya Uria, nĩ kana maovisaa ma ũseseei nĩmeyovete kavyũ kwĩlĩ kũĩkĩĩthya kana ve na ũseseei wa kwĩana kavindanĩ ka ũkũni wa kura. Polisi na walinda usalama wako wengi sana. Kama unakumbuka, wakati wa nyuma tuliweza kuwasifu sana askari na mawalinda usalama kwa ile hatua ambayo ilikuwa imewekwa kwamba uchaguzi wote ulikuwa ni uchaguzi wa amani, hakukuwa na incidences ama matokeo yoyote ya ghasia kama chaguzi zingine za nyuma. Labda pengine kulikuwa na matazamio, matarajio kwamba kungekuwa na ghasia kwa sababu politicians wengi na tunajua conduct yao, wengi ndio wako hapa Mombasa. Labda ndio maana pengine polisi wamekuwa wengi, lakini the high presence of security officers pia tumeweza kuobserve katika chaguzi hii ya Mombasa kwa sasa. O na ũu wĩ o vo, nĩmalalamikie makundi ma mũika na ala mekwenda ũvalaany'a ũnyuvani ũsu masaanĩ ma kĩoko ngalĩko sya Likoni, lakini maovisaa ma volisi mavikĩĩa kũlikĩla katĩ na maũndũ masyokea o ta tene. Na vile vile katika eneo la Likoni pia tunajua kwamba jana kulikuwa na shutuma kwamba kuna vijana wengi ambao walikuwa wamejipanga, apparently kwenda kuattack police station ile ya Timbwani, labda pengine kuiba bunduki na kufanya mambo mengine ambayo sio ya sawa, lakini wasamaria wema waliweza kujitokeza na kuweza kujulisha maafisa wa walinda usalama na wakaweza kurespond kwa haraka. Kĩlungu kya ĩtheo wa 40 ĩũlũ wa ĩana nĩkyo kĩvikĩie kwĩyumĩlya kũkũna kula. Ĩngĩ ikundi nĩnalalamikia aandĩki ma maũvoo na ala mavikĩĩie ũvithũkĩwa ngalĩko sya Makupa sub-kaũntinĩ ya Mvita na kũvenwa mĩio yoo ya wĩa yĩvo kamera na microphone. Tumeweza pia kuona kwamba kumekuwa na cases ya harassment ya observers. Kwa mfano, kuna mrengo fulani ambao iliweza pia kujisahau na kuweza kuattack na kuharass one of our observers wa Huria, ambapo walikuwa wanachukua video na wakampokonya ile simu yake na wakadelete zile picha zote pale ndani na videos, baadaye wakamregeshea. Unfortunately, observer alikuwa peke yake kwa station na hakuna chochote angeweza kufanya. Tumepata pia kuna visa vingine, kwa mfano kuna waandishi wa habari kutoka Al Shifa Media ambao pia wameweza kuwa attacked na some hooligans ambao wamewapokonya kamera na mambo mengine mengi ambayo yameweza kutokea. Kumekuwa na mvurugano baina ya wale journalists na wale hooligans ambao walikuwa wamebeba machetes na mapanga, na hiyo ni mambo ambayo hatutarajia kwamba yangeweza kutokea kwa election ambayo inafanyika at an urban county. Maũndũnĩ ma ũkũnĩana na nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC, ikundi yĩĩ nĩyaelesya kana nĩmatatie kũĩkĩĩthya kana ĩseso yĩĩ nĩtwaĩwe kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, vala kumanwa na kũkwama kwa tũmashini twa kũkũnĩthya sya tũtanavikĩĩa kũkwama ta matukũ 9. Na kuna mambo mengi ambayo yameweza kujitokeza. Kuanzia jana tulikuwa tunatizama kwa kina ni mambo gani ambayo yanatokea na ni vipi IEBC yenyewe imeweza kujitayarisha kufanya zoezi hili la uchaguzi wa leo la magavana wa Mombasa. Na ukweli ni kwamba ukilinganisha na uchaguzi uliofanyika tarehe 9 mwezi huu, ni kwamba kidogo tuliona kwamba kuna tofauti, kwamba IEBC wenyewe wamejikakamua katika kufanya deployment ya wale IEBC officials. IEBC officials wengi waliweza kufika katika vituo vyao vya upigaji kura kwa muda ambao unafaa, na tumeona pia zile materials ambazo zinahitajika katika swala ama zoezi zima la uchaguzi zimeweza pia kufikishwa katika zile sehemu vya upigaji kura kwa muda unaofaa. Kwa hivyo hiyo pia ni pongezi kwa IEBC, naona waliweza kujifunza kutokana na zile zoezi lililofanyika tarehe 9, kwamba wameweza kujikakamua kuhakikisha kwamba wale watu wote ambao wanafaa kuhusika katika zoezi hili na vile vile pia zile materials zimeweza kufikishwa katika vituo kwa muda ambao unafaa. Tuliona kwamba jana kulikuwa na reshuffling ya wale IEBC officials ambao walikuwa wamewekwa, kwa mfano katika ile election ya tarehe 9, kulikuwa na malalamishi kutoka kwa wale contestants ama wagombea katika hii election ama uchaguzi huu wa ugavana wa Mombasa kwamba waweze kuwaondoa kabisa, kuwafurusha na walete wengine, ama waweze kuwa reshuffled, wasiwe katika zile stations ambazo walikuwa awali katika ile uchaguzi wa tarehe 9. Hilo tumeona limeweza kufanyika, ambalo ni jambo jema, kwa sababu katika uchaguzi wowote, jambo muhimu kabisa ni kuhakikisha kwamba wale wanaogombea na mahsusi pia wananchi wenyewe na wapiga kura wahakikishe kuona kwamba, wapate kuona kwamba wameweza kuwa na trust ama uaminifu na ile tume yenyewe ya uchaguzi. Joseph Kitheka, Vilingi wa Mauvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, twamba ũthyũmũa vanini, tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ndũkathi vaasa. Mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV, ngũthokye nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũsili. Nĩ kũthi kotinĩ kweethaa kwĩ thĩna mũno. Waĩ waĩle ũtũmĩa wakili nĩ kenda wĩthĩe nĩwavika kotinĩ. Lakini ũmũnthĩ, ona mwene nthĩ wa kawaida nũtonya kũkĩla na aketwaa kotinĩ. Rights sya mawĩthyũlũlũko, environmental rights. Rights ii nĩ ta syĩva? Nĩ rights mbingĩ. Kĩndũ kĩla kyonthe kĩkwĩthyũlũlũkĩte kya nthĩ nĩ kĩndũ kĩseo, na kĩ katika ila standard syĩtĩkĩlanĩte katika kĩndunia. Katiba ka 2010, 2011, nako kailyĩ ata wasianĩsya na kala ka vu mbeenĩ? Ĩla nthĩ ya Kenya yoosie ũsumbĩ, yoosie ũsumbĩ na katiba kaendete kakaneenanĩw'a kũũya Ũingereza. Serikali nĩ nthũku, serikali ndĩatĩĩaa. Serikali ndĩkũtũvinyĩĩa. Ndĩkũtũvinyĩĩa. Nĩyo katiba. Katiba, mwĩao wa katiba waĩtye kana serikali nĩwe nakwa. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Na ala me ũtongoinĩ we silikalĩ nithyĩ tũsakũĩte. Nithyĩ tũsakũĩte. Mũndũ mwene nthĩ wa vaa ya nthĩ no aete mjadala akasya kana mwĩao ũũ, yani ithyĩ taseũvisye. Mũvĩa wa mbunge nĩmo maseũvasya mĩao. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya maũvoo ma kyeva nĩ kana twĩlĩtu twĩlĩ, kamwe ka ũkũũ wa myaka 4 na kangĩ ka mwaka 1 na myei 8, nitiiwe nĩ thayũ ĩtina wa mbanga ya mwaki ĩla ĩkĩtĩkie masaanĩ ma kĩokonĩ kĩsionĩ kya kwa Mũtalya kĩla kĩ Matũngũlũ umĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Masakũ. Kwĩanana na kamanda wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ kana ACC, Gerald Omoke, nĩ kana inyia wa syana isu aitie ikomete, atwae syana ingĩ ilĩ sya tũvĩsĩ sukulu na atia taa wakanĩte ũla ũkwĩsilĩlw'a taw'o ũlivũkie na kũkwatya nyũmba mwaki vala syana isu ivĩe na malĩ ya nyũmba yathela. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Ũtũinĩ wa Mũtalya nĩ Matũngũlũ vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, mũsyĩ kwake Phyllis Ayuko. Kyeva na kĩmako kingĩ kĩendee na ũlika ngoonĩ sya atũi na anyanyae make ma vakuvĩ ĩtina wa mbanga ĩno ya mwaki ĩla ĩkĩtĩkie masaanĩ ma kĩoko, na syana ilĩ syake sya eĩtu kũvikĩa na ũthelela mbanganĩ ĩno ya mwaki kavindanĩ kala nake anaumaalũka kũtwaa syana ingĩ sukulu. Leo asubuhi tumepata mkasa wa moto ambapo watoto wawili wameangamia dunia. Ni kisa ambacho mzazi alikuwa ametoka mapema saa 11:30 kupeleka watoto wengine shule, na kwa bahati mbaya nasikia kulikuwa na hii taa ambayo wanatumia inaitwa koroboi, labda hatujui, lakini tunashuku kwamba ilipuka na watoto wawili wakaangamia, mtoto mmoja wa miaka 4, mwingine wa miezi 20. Na kamanda wa kĩlungu kĩĩ kya Matũngũlũ kana ACC Gerald Omoke, nĩvatonyeka vakethĩwa ve na taa wa koroboi nyũmbanĩ ĩno, na kana livoti ĩla maovisa ma volisi mavikie na ũkwata kuma kwĩ nyinyia wa syana ii, nĩvatonyeka taa ũkethĩwa ũvikie na ũlivũka kana kwakana na ĩndĩ kũvĩvya nyũmba. Ajali ambayo tunasema labda ingeweza kukingika kwa sababu mama huwa anakaa na watoto wake hapa, na kama kawaida tu alipeleka hao wengine shule, lakini aliporudi akapata moto umetapakaa kila mahali. Ni tunashuku kwamba labda koroboi hiyo ililipuka. Miili imepelekwa kwa mochari. Maafisa wa serikali wamekuwa hapa. Tumeangalia na tunashuku kwamba ni huo moto tu ulisababisha hicho kifo. Kwa hivyo Wendo wa mũsyai nĩw'o ũtaema kwoneka, nyinyia wa syana ii nũvikie na ĩkĩa kĩthito nongi kana nũtangĩĩa mathayũ ma syana ithi, ĩndĩ mwaki nĩw'o ũkũvikĩa na ũmũkĩlya vinya na kũkwata maũmĩsye, ĩndĩ kũsembw'a sivitalĩnĩ kũkwata ũiiti. Kama wakati alikuja akapata moto umetapakaa, ni kawaida tu mzazi alijaribu, yeye ndiye alipiga nduru, na wakati majirani walikuwa wanakuja kumsaidia kuzima moto, yeye alikuwa ameingia kujaribu kuokoa watoto, na alipata majeraha kwa miguu kwa moto, na hiyo pia, hizo fumes za moto nafikiri alikuwa ameinhale. So wakati iligundulika kwamba watoto wameaga, tukaona ni vizuri pia apelekwe hospitali aangaliwe. Na nũndũ kĩthete nakyo kĩitia nza nthei, mwendwa wake nyinya wa syana ithi ewetwa kwĩthĩwa ate ũkuvĩnĩ, na ĩndĩ syana ii nasyo itaĩ na mũndũ wa ũsyĩtana ĩla nyinya wasyo ũvikĩĩie na kumaalũka. Family ĩno nĩnĩmesĩ. Mama nĩwĩthĩawa mũshirika kanisanĩ wa AIC Mũtalia. Mzee ndiye hajakuja, lakini last Saturday tulikuwa na wao kwa maombi hapa kwao, tukaongeleshana na mzee akaahidi ya kwamba atakuja kanisani that following Sunday. Baba watoto hakuwa, sikia, hakuwa wakati kisa kilikuwa kinatendeka, lakini amefika, na yeye sasa ndio majirani wanashirikiana naye kuona vile hali itaendelea hapo mbeleni. Na tu ni kuwahimiza tu, wakati labda mtu anajipanga kutoka asubuhi, ukiwacha watoto wadogo, hata kama ajali haikingiki, uangalie tu vizuri mahali unaweka koroboi ama kitu chochote ambacho unashuku kinaweza lipuka kama gas ama anything. Hizi vitu una switch off, labda tungeepuka maafa kama haya, lakini kwa sasa tunaambia tu pole. Kĩthito kya atũi namo kũvikĩĩa na kwĩtĩka mbu, na ĩndĩ kũvosya mwaki ũũ nakyo kĩoneka kĩtanasya matunda, maiweta kana vai malĩ o na ĩmwe ĩla yĩ nyũmbanĩ ĩnavikĩĩa kũokoa kana kũtangĩĩwa. Kwĩanana na ũndũ nasisya na neethukĩĩsya, mama ĩĩ anaumaasya syana kwenda sukulu, na nĩwatia katalaku kakanĩte too kũwetwa, na aisyoka nĩw'o weethĩa mwaki wakanĩte ũtakontrolĩka. Although majirani nĩmeĩ maendee na kũtetheesya kũvosya, na ĩndĩ syana isu weethĩa nĩsyavya beyond recognition. Ya, na ĩndĩ kwetha kũilyĩ ũu. Kwĩanana na ũndũ vailyĩ, okay, nyie nĩkalanga o vaasa, kwoou syĩndũ siilyĩ o ũndũ wona vaa siilyĩ, ila syetha sitonya kumaalũkw'a, ndyĩsĩ kana nĩ ngũa ii syaumaalĩtw'e tene kana syathawa isu, lakini syĩndũ mbingĩ syoneka nĩsyathela vyũ. Kuma Mũtalia, Matungulu ũthũĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwathokea sivitalĩ mũnene wa Masakũ kwona ũndũ ũiiti ũendeeye, vala wathana kwaĩlya maũndũ ma ũiiti nthĩnĩ wa mĩthenya 100 ya ũtongoi wake. Myei kauta mbĩtu, maũndũ ma ũiiti methĩĩtwe mekũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o ma kaũntĩ ya Masakũ, vala yu Wavinya waweta kana nũkwĩthĩnĩkĩa o tondũ ũnathanie ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve. Daniel Mwongela nũkũelesya. Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa Mwandu Wavinya Ndeti na mũnini wake Francis Mwangangi kwoseleela ũtongoi wa kaũntĩ ĩno ya Masakũ, kwĩ ũmũnthĩ nĩmatambũka sivitalĩnĩ mũnene wa Machakos Level 5, vala ngavana mweũ wa kaũntĩ ĩno ya Masakũ, Wavinya Ndeti, waelesya kana ona kũtw'ĩka maũndũ ma ũiiti va kaũntĩnĩ ĩno ya Masakũ manaendee na kũtambaĩka ungu wa ũtongoi ũla ũnaĩ vo wa Doctor Alfred Mutua na mũnini wake Engineer Francis Maleti, yu ve na wĩkwatyo wa maũndũ kwaĩla. Kyonthe kĩkwenda kwĩmbwa kĩo sivitalĩnĩ, nĩtwĩkĩaa mĩkakati. Na kengwe nĩ mbesa sya sivitalĩ, isyoke sivitalĩnĩ itũmĩwe kyaũ nthĩnĩ wa sivitalĩ. Tĩkamini medicine, syĩndũ ila ingĩ no tũmanthĩe mbesa, lakini nini, ndawa nĩ very important. Va Mwandu Wavinya Ndeti ndaelesya kana nũkũthũkũma e ngwatanĩo na atongoi angĩ nĩ kana kũĩkĩĩthya kana nĩwatetheesya ekali ma Masakũ ala methĩĩtwe mavinyĩĩwe mũno nĩ kũkosa ndawa na masinĩ sya kwĩka ithimi sivitalĩnĩ ũũ. Ndaweta kana nũkwĩthĩwa ndanyaĩĩkya mĩtambo ya ũthima maũwau masivitalĩnĩ ma level 2 na level 3 nĩ kana kũĩkĩĩthya kana vainethĩwa na yũmbĩĩsya ĩnene ya ũwau nthĩnĩ wa sivitalĩ ũũ wa Machakos Level 5. Andũ nĩmavikĩwa nĩ ũiiti isionĩ sya ndũanĩ na ala methĩĩtwe maitambũka kwa mĩendo mĩasa kũkwata ũvuũkyo. Nĩ ũtheu w'o wĩ sawa. Nyie nĩmenete kĩko. Ya, kwoou kĩu nĩ kĩndũ na notice, na kĩla kĩngĩ nĩ ndawa na machine ĩla ĩteũthũkũma vava. So isu nĩ syĩndũ tũũthi kũsisya machine ithũkũme. Ĩmwe imwe na mũuo wa ngoo. Yeah, have peace of heart and mind. We are going to try our best and make sure everything works, and the things that are being operated from the national government, we will work with the national government. Yeah, there are some machines that are under contract with the national government. So we are going to make sure, and also talk to the national government that they renew the contracts of those people so that our machines can be serviced. Yeah, so it will be okay. The biggest problem is medicine and the non-pharmaceutical, yeah, supplies. Si ni sawa? Ĩngĩ ngavana ũũ wa Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti ndathana kana nũkũkwatĩanĩa na silikalĩ ya katĩ nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana mathĩna ala methĩĩtwe mevo ma kũthooa ndawa na makwani kũendeea na kwĩkũmbĩla mũvea wa ũiiti nĩmathĩnĩkĩwa. Level 5 ya Masakũ, ũtheu nĩnethĩa ve vatheu, lakini ona ve vatheu, ndawa ii kyaũ iivo, na ve mashine iteĩka ata, iteũthũkũma. Ti sawa. Kĩla kĩvo nĩ kũhakikisha nĩtwaete ndawa na mashine nĩsyeeka ata, nĩsyathũkũma. O ũndũ ĩnamwĩie, ũiiti nĩ kĩndũ kĩnene nthĩnĩ wa kĩngonĩ yitũ, nthĩnĩ wa serikali yitũ ya kaunti ya Masakũ. Nĩtũkũhakikisha na tĩi decongest, tikwenda andũ aingĩ mayũka vaa Masakũ, tienda maiitĩwe kũya kyaũ mĩsyĩnĩ. Kwoou isu nĩ syĩndũ ila tũũsisya wĩthĩe vava Masakũ vaikũka andũ aingĩ. Kũya nĩ dispensary, nĩ level 3, andũ nĩmaiitĩwa kũu. Kwoou mashine ila iteũthũkũma nĩtũkũhakikisha nĩsyathũkũma, na ndawa nĩtũhakikisha ndawa nĩsyeeka ata, nĩsyoka sivitalĩnĩ. Kwoou andũ maitũ ĩmbwei na mũuo wa kyaũ, wa ngoo na akili. Matakĩtalĩ maina thĩna, kĩla mate nakyo no syĩndũ syaĩka ata, sya kũiita andũ. Ũu w'onthe ũũka kavindanĩ kala sivitalĩ syonthe kauntinĩ ya Masakũ syendee na ũkosa ndawa. Kwĩlilikana kana no mĩthenya mĩvũthũ vala Mwandu Wavinya Ndeti ũnoseleile ũtongoi kuma kwa Doctor Alfred Mutua, ũla ũnaũtongoesye kaunti ĩno kwa ilungu ya myaka 10, vala yu kwĩthĩĩtwe kwĩna wathi wa ũkosa ndawa mũthenya kũthi ũla ũngĩ, athũkũmi kũkomea wĩa, na angĩ kũlasimĩka kwĩyũĩa syĩndũ sya vata ta gloves, singano, na lĩu wa ũkosekana, vala yu ene nthĩ aa maendee na ũsyaĩĩsya atongoi eũ ala masakũiwe kwĩsya kana nĩmeũthĩnĩkĩa thĩna ũsu na kũete ũsũngĩo wa kũtũa nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana masivitalĩ nĩmaeka ũtw'ĩka kũndũ kwa ũnyamaĩa awau. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sivitalĩnĩ mũnene wa Machakos Level 5, ũla wĩ katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Ngavana wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, nĩwaumbũla kana nũkwĩthĩwa aithũkũmana na silikalĩ nene kũĩkĩĩthya kana kaunti ya Makueni nĩyakwata maendeeo. Aineena ĩtina wa kyathĩ kya mboya kĩla kyatongoew'a nĩ Father Paul Mwongoti maovisinĩ ma ngavana Makueni mbee wake kwambĩĩsya wĩa, Mutula ĩngĩ nĩwenda koti ũkalaate makoani makonetye ũnyuvani ala mathakĩtw'e kotinĩ. Caleb Kyalo nũkũelesya mbeange. Nthĩnĩ wa kyathĩ kya mboya maovisinĩ ma ngavana, mabishop ma kanisa wa Catholic matongoew'e nĩ Father Paul Mwongoti makĩthesya maovisi ala manatwĩe me ma kĩbwana, ngavana mweũ Mutula Kilonzo atanamba kwĩkalĩla kĩvĩla kĩnene kya ovisi ũũ wa kaunti. Nĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ ĩtina wa mboya ii na vala Mutula waweta kana wendi wake nĩ kũseũvya ũnyanya mũseo na silikalĩ ũla mũnene kwondũ wa ũunĩko wa ene nthĩ ma kaunti ĩno. Mutula ĩngĩ nĩwaweta kana mena wĩkwatyo ĩkoani ĩnene ya Supreme Court nĩyatw'ĩĩwa kwa mĩtũkĩ na ũw'o kũmanyĩkana nĩ kenda Akenya matonye kũsonga mbee na ũthũkũmi. Nyie nĩenda to build partnerships na kĩla mũndũ at national level. We can't work in isolation. You can't exclude national government officials. You can't exclude the county commissioner. Andũ asu nĩmo matũsukĩa ila nthũku makatũma vaya ovisi wĩ Harambee House. Na tũkinya isandu. And that is where we want to tap the resources. And therefore, yeah, I'm just looking for better friendships and partnerships. Let's finish the election cycle. We must finish decisively. I hope that we can find the truth and the resolution to the presidential petition. Mĩtũkĩ, because that is also something that as a county we must pray for. Nũndũ we must plug into the national family, and any uncertainty is uncertainty. Mũnini wake Lucy Mũlili nĩwaweta kana nĩmeyũmbanĩtye kũthũkũma mwene nthĩ wa Makueni mena ndongoi ila nyuve, ila nĩ ma MCA na athũkũmi ma kaunti me kĩvathũkany'o kũete maendeeo. Seneta mũnyuve nake Daniel Kitonga wa Manzo akĩathana kũkwatĩanĩa na ngavana na silikalĩ wa kaunti kwa vaita wa mwene nthĩ. Kĩla kĩ ngoonĩ kwitũ nĩ kũthũkũma, nĩ kũthũkũma andũ ma Makueni. We call upon you, all the staff, all the workers. We will have strong linkages, as you have had with the members of the National Assembly, ala me kũkũ kaunti yitũ, ala manyuvĩtwe the county assembly. We intend to work with them very, very closely so that we can have a smooth working relationship. For sure, for sure, the desire to do good is very real. Kavindanĩ kau o ĩngĩ, Ngavana Mutula nĩwenda athũkũmi ma kaũnti kwĩtũma wĩanĩ woo, akĩelesya wendi wa kũmaete vamwe andũ anene ala mathũkũmana na silikalĩ mũnene me vaa Makueni kũete mawoni ma kĩmaendeeo me kĩvathũkany'o, mbee akĩtinĩa woni wa kũete kĩwanza kya ndeke kũya Konza kana wendeew'a Konza International Airport. But they are stakeholders. They are important people. I have met so many retired people in Makueni. Some in agriculture, some are bankers, some are provincial administration, some are military, some have worked in all over the world. Me ũkũũ ndũanĩ. It is your duty to look for these people. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Wote, kaũnti ya Makueni. Atongoi ma ndĩni nyanya kĩvathũkany'o nĩmakũlya Akenya methĩwe na ũuu na kũnenga koti mwanya wa kwĩthukĩĩsya na kũtw'a ĩkoani ya kũleana na maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ ala mathakĩtw'e kotinĩ wa ĩũlũ vyũ kana Supreme Court. Ũũ wĩũka ĩtina wa koti ũũ kũweta kana wĩtwaĩĩsya kĩkalo kya kũvangĩthya ĩkoani yu kwĩ ũnĩ wa kelĩ mwendo wa saa 5 sya kĩokonĩ kotinĩ wa Milimani mũsyĩnĩ wa Ilovi. Benjamin Mwaka ena maũvoo aa. Ndongoi sya makanisa kuma mĩĩkĩĩonĩ kĩvathũkany'o nĩsyakũlya ateti na ene nthĩ kwĩthĩwa na ũuu kavindanĩ kaa Supreme Court ĩkwĩkwatw'a kwambĩĩsya kwĩthukĩĩsya ĩkoani ya kũleana na maũsũngĩo ma ũnyuvani mũnene kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ. Nthĩnĩ wa kĩkalo na aandĩki ma maũvoo, atongoi ma kĩndĩni nĩmaweta o wonany'o wa mũuo ũla wĩthĩĩtwe vo kuma kavindanĩ kala kula syakũniwe na IEBC kũtangaasa mũsumbĩ mũsakũe. Wonany'o ũũ nĩwaĩlĩte kũendeea mbee kavindanĩ na ĩtina wa syĩkalo ii sya Supreme Court. It is a manifestation of democratic maturity that is commendable. Let us all continue with this trend, especially in view of the intensive legal discourses that will be happening this week at the Supreme Court. Taking cognizance of the centrality of the presidential poll petitions to democracy in Kenya, we have taken time in our places of worship to pray for the judges and staff of the Supreme Court. We encourage you to undertake your duty with utmost good faith, fairness, impartiality, and public trust. Nthĩnĩ wa ũtũmani wa ĩmwe kwa ĩmwe kwa mĩlengo ĩlĩ mĩnene ũtetinĩ wa ũsumbĩ, ngwatanĩo ya Azimio One Kenya na ĩla ya Kenya Kwanza, atongoi aa ma makanisa nĩmakũlya ateti anene Raila Odinga na mũsumbĩ mũsakũe Doctor William Ruto kwĩvĩta kwĩtĩkĩlana na ũtw'ĩo wa mũthya wa Supreme Court ta nzĩa ĩmwe ya wonany'o kana mena mũĩkĩĩo na ũthũkũmi wa mĩvĩa ĩyĩũngamĩe. It is our prayer and confidence that truth will prevail and justice will be done and be seen to be done at the Supreme Court. On our part as religious leaders, we urge every Kenyan, regardless of their political affiliation, to accept the ruling of the Supreme Court as the position of justice. It is Kenya that will have won either way. Na o kavindanĩ kau, mayũmbanĩsyo ma mũthya kwondũ wa kĩkalo kya mbee vyũ kya asili ma makoani, Supreme Court, vamwe na ngalĩko sya ũlei na ũsikatani makoaninĩ nyanya ma ũnyuvani ũũ mũvĩtu, nĩmatwaĩw'a mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Vata wa kĩkalo kĩĩ nĩ kũnengana mwelekeo ĩũlũ wa ũndũ makoani aa nyanya makethukĩĩw'a, kwĩw'ana ĩũlũ wa ndatĩka sya ũelesyo kwa mawokili kĩla ngalĩko ĩkoaninĩ yĩĩ, na koti kũnengana ũthei ĩũlũ wa ũtalo wa makoani ala ĩtina wa kũmathũima yonie mena vata wa kwĩthukĩĩw'a syĩkalonĩ ii. All the seven judges are expected to participate. Remember, in the last season, we only had six judges participating. This time round, we expect all of them to be present. We have some observers, judges from the Commonwealth countries, led by the retired Chief Justice of Tanzania, Honorable Mohamed Othman. Na ndatĩkanĩ ii sya mũthya, nayo ikundi ĩmwe ĩtongoesye ene nthĩ ala methĩawa na mamutha me mwanya nĩyakũlya kwongelwa makoaninĩ aa ma kũleana na maũsũngĩo ma ũnyuvani mũvĩtu. Yĩweta IEBC nĩyavatie amwe moo mbee wa 800,000 mwanya mũseo na wĩna wĩananu kũkũna kula syoo ta ene nthĩ ala angĩ kavindanĩ ka ũnyuvani, na kwoou kũthi ũvathũkanu na aki syoo ta ene nthĩ. Ĩkoani yoo ĩtongoew'e nĩ wakili Danstan Omari. This is in twofold. We have people who are physically disabled so that they cannot access polling stations or could not access polling stations that have, you know, when you access them, they have a raised surface, and then it becomes very difficult for people with wheelchairs to access them. And secondly, our voting system does not allow the use, or it's not improved to the level that people with blind disability can participate in the elections. So to that extent, people who are members of the Inua Mlemavu initiative are calling to question the election that we conducted on the 9th day of August. These people did not vote. We are talking about over 800 people who did not vote because they were not allowed the facilities to vote. These are Kenyans, and we've raised the constitutional requirement that the winner must get 50 plus one vote. That plus one vote could be the vote of the disability. Could the outcome be different if they were allowed to vote? Definitely. The outcome will not be what we have today. Nĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya kwa maũvoo asu, vaiwa twĩkĩlangĩthya vilingi wa maũvoo, maũvoo angĩ ta nĩ mwendonĩ wa saa 7 tiũnengeleelya maũsũngĩo ma ũndũ ũnyuvani wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ weethĩwa ũilye. Nye nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atũvuvĩa maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Ĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla.